Helo. A heddiw dwi'n mynd i wneud, um, dyn ni'n mynd i dysgu dans i Lady Gaga, ond cyn i fi ddechrau dysgu hwnna, dyn mae'n bwysig dyn ni angen cnesu fyny. So be dwi eisiau chi wneud, wneud siŵr bod gen chi digon o le, i allwch chi cael bod yn traed noeth os da chi tu fewn, ond os da chi tu allan yn gwylio hwn, achos dyn ni wedi cael diwrnodau bref iawn, ond heddiw mae yn glawio tu allan. Ond os ydych chi'n mynd tu allan, rhowch trainers a sanau ymlaen de. So dwi'n mynd i wneud o'n traed noeth achos dwi tu fewn. Oce, okay, so dwi'n mynd i dechrau cnesu fyny. So dwi eisiau chi sefyll i fyny fi. So, o fan hyn, be dwi eisiau chi wneud? Dwi'n eisiau rolio sgwydda, nôl, ar y dde. Wedyn rolio ymlaen. Wedyn breichiau allan. Wedyn dych chi'n jyst mynd i mestyn o ochr i ochr. Wedyn lawr wedyn y traed. Dych chi'n symud trwy y traed. Mewn i nôl i rolio sgwydda. Wedyn rolio ymlaen. Wedyn breichiau allan, ochr i ochr. Wedyn y traed. A wedyn dyn ni'n rolio lawr. A wedyn cerdded chwilio allan. A wedyn reit lawr. A wedyn dych chi'n mynd ar pen chi. Pen mynydd. A dalio fo fanna. A wedyn gwthio nôl. A wedyn fyny ar y pedwar. Dwi eisiau chi wneud cerdd blin. Cerdd hapus. Cerdd blin. Cerdd hapus. Cerdd blin. Cerdd hapus. A wedyn cerdded dwylo nôl allan. A wedyn ar y penelin, ymestyn fyny. Dalio fanna. Wedyn gwthio nôl. A wedyn rolio fyny. Wedyn cerdd blin. Cerdd hapus. Cerdd blin. Cerdd hapus. Cerdd blin. Cerdd hapus. A wedyn cerdded gyda fe. A wedyn rolio fyny. Reit fyny. A wedyn dwi jyst yn chwilio tapio pan fyny fyny. A wedyn tapio rhyw ochr. A wedyn nôl mlaen, mlaen. Nôl ochr, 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 nôl mlaen. A wedyn ymestyn fyny. Bodiau'r ochr, a dych chi'n gwneud llinell reit lawr. Dwi'n allan, nôl fi, nôl i fyny. A dyn ni'n mynd eto, reit lawr. Dwi'n allan. A nôl fyny. A wedyn nôl fyny. A wedyn Ysgwydd corff allan. Ysgwydd allan. Ysgwydd allan. Ysgwydd allan. A wedyn dwylo lawr. So dyna ni'r darn cyntaf ni. Wedyn un nesa ni, dyn ni'n mynd i cnesu fwy chydig ar y corff. Iawn? So be ydych chi'n mynd i wneud, dyn ni'n mynd i wneud 8 traed, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a wedyn 8 bounce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, wedyn 8 naid, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a wedyn Di martio am wyth a troi i'r dde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wedyn nôl i ddechrau. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bounce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a naid. 2, 3, 4, 5, 6. Wedyn martio, troi i'r dde. Wedyn, dyn ni'n neud o'r cefn, iawn? So, dyn ni'n mynd i neud o 1, 2, 3, A nôl i'r dechrau. Iawn, dyn ni'n barod? So traed o'i gilydd, cefn yn syth. Barod, wneud y traed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bounce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Match. 2, 3, 4, 6, 7, 8. Try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bounce. 2, 3, 4, 5, 6, 9, 2, 3, 4, 6, 7, 8. A trwy cefn. 3, 4, 6, 7, 8. Try. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bounce. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4. Da chi'n gwybod beth ydych chi'n gwneud rwan, mae'n dim cyhyd. Rhan tro ola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Front. 3, 5, 7, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Match. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arna. So dyn ni'n cnesu'r traed fyny. Nawr te, dyn ni'n mynd i wneud chydig bach o routine yma, o swingio, iawn? So ni'n mynd i dechrau ffwrdd, dyn ni'n mynd i fynd ysgwydd dde, penelin dde, braich dde, fyny lawr. Wedyn dyn ni'n gwneud chwith. Ysgwydd, penelin, braich, fyny lawr. Wedyn y ddau fe gilydd. Ysgwydd, penelin, braich, fyny lawr. Wedyn o fanna, mae braich yn dod rownd, a chi'n mynd i cwmpo lawr, fama, a braich yn dod nôl fyny. So maen nhw'n cylchu drosodd, cwmpo lawr, a nôl fyny. Dwi'n gwneud hwnna dwywaith. Dw, dw, nôl fyny. Dw, dw, nôl fyny. So ni just trio hwnna ar dechrau eto. So dyn ni'n mynd. Ysgwydd, penelin, braich, fyny lawr. Ochr arall, ysgwydd, penelin, braich, fyny lawr. Dau fe gilydd, ysgwydd, penelin, braich, fyny lawr. Wan, drosodd, cwmpa, fama, a rownd. Ysgwydd, cwmpa, fama, nôl rownd. Dwy, cwmpa, fama, nôl rownd, un arall, lawr, fama, nôl rownd. Wedyn o fanna, dyn ni wedi mynd i'r dde, i'r chwith, a right round. Wedyn i'r chwith, i'r dde, right round. Ag eto, dde, chwith, right round, chwith, dde, right round. A dyn ni'n mynd nôl i'r dechrau. Ysgwydd, ia? Yeah? Eisiau ni trio fe cerddoriaeth? Gen i weld. So cefn y syth, trai fy gilydd, barod, so ni'n mynd. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lan. Ysgwydd, pen elin, braich, dau fe gilydd. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lan. Drosodd, cwmpo, yma, nôl rownd, ag eto. Ag eto. Ag eto. Un arall. Wan i'r ochr. Dde, chwith, drosodd. Ag eto. Dde, chwith, drosodd. Ag eto. Dde, chwith, drosodd. Un arall. Dde, chwith, drosodd, nôl i'r dechrau. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lawr. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lawr. Dau fe gilydd. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lawr. Drosodd, cwmpo, fama, a chi roi naid fewn iddo. Drosodd, naid, fama, Nôl fyny. Drosodd, nau, yma, nôl fyny. Un arall. Drosodd, nau, wan i'r dde, chwith, a nice. Ag eto. Unwaith eto o'r top. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lawr. Ysgwydd, pen elin, braich, dau fe gilydd. Ysgwydd, pen elin, braich, fyny lawr. Drosodd efo naid. Ag eto. Wan, ochr i ochr. Ochr, ochr, a drosodd. Ochr, ochr, drosodd, un arall. Ochr, ochr, drosodd, ochr, ochr, a drosodd. A drosodd. So gobeithio, ydych chi'n teimlo chydig bach cnesach wan. So be nawn ni wneud nawr, da ni wedi dysgu chydig bach o'r um, Lady Gaga wan i chi. Okay? So mae yna 8 curiad cyn ni ddechrau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A wedyn da chi'n mynd i dycio i'r dde. So esgus bod chi'n mynd o dan fa, so chi'n mynd 1, 2, 3, 4. Iawn? So 4 dyc, a wedyn da chi'n mynd i pwyntio i'r ochr. Nawr, allwch chi pwyntio lawr i'r ochr, fyny, reit i'r top, mae fyny chi. Iawn? A da chi'n mynd i pedwar o heina, gan dechrau efo'r dde, wedyn y chwith. So chi'n mynd 1, 2, 3, 4. Okay? So ni just tune ar dechrau heb y cerddoriaeth. So gen i 8 curiad a wedyn dyn ni'n mynd i'r dde, i'r chwith, i'r dde, i'r chwith. A pwynt, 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 pwynt. Fab. Eisiau trio cerddoriaeth? Dau, tri, pedwar, so ni'n jyst neud o'n araf, un, dau, tri, pedwar, iawn? Hwna just rough, so ni'n trio eto o'r dechrau. Barod yn mynd. 1, 2, 3, 4. Pwynt. 1, 2, 3, 4. Fab. Unwaith eto. So ni'n mynd. 1, 2, 3, 4. Pwynt. 1, 2, 3, 4. Reit, o fanna, ar ôl ni pwyntio, iawn, pwyntio, da chi'n mynd i stepio'r troed dde allan, nôl fewn, ag allan, a wedyn pwyntio i'ch llygad fel bod deigryn dod lawr, achos mae'n dweud tear. Okay, so chi'n mynd allan, fewn, allan, deigryn. Ie, yeah, okay. So ni just trio hwnna dechrau. So dyn ni 8 curiad a dyn ni'n mynd 1, 2, 3, 4. Pwynt. 1, 2, 3, 4. Wedyn 1, 2, 3, pwynt. Ie? Yeah? Trio hwnna eto. So ni'n mynd 1, 2, 3, 4. Pwynt. 1, 2, 3, 4 ac 1, 2, 3, pwynt. Ie, yeah, genio? Reit, ni trio fo'r cyforiaeth o'r dechrau. Ni'n mynd 1, 2, 3, 4, pwynt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Gwych, ni'n trio eto. So ni'n mynd da. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pwynt. Deuddyn. Reit, o fanna. So ar ôl ni mynd 1, 2, 3, 4, mae'r llew ma'n dod lawr, gwys chwith yn dod dros top, a dych chi'n mynd i troi right round. So troi right round, fel hyn, a dych chi'n mynd i neidio allan a dal y gwddw fel la. Okay? Yeah, so dal y gwddw fel la. So o fanna, mae llew chwith ar y gwylod a llew dde ar yr uwch ben. Yeah? So ni jyst hwnna wneud hwnna o'r dechrau, yn ara deg. So gennon ni 1, 2, 3, 4, wedyn pwynt. 1, 2, 3, 4. Wedyn dyn ni'n mynd 1, 2, 3, deigryn, troi, a neidio allan. Ie? Yeah? Ni trio fo eto, o'r dechrau. So ni'n mynd 1, 2, 3, 4, pwynt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, deigryn, troi. Neidio allan. Fab. Dyn ni'n meddwl sgen fi o? Swn i trio fo'r dechrau? Gen i trio fo. So dyn ni'n mynd. 1, 2, 3, 4. Pwynt. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Siw ti hwnna eto? Barod. So ni'n mynd. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 2, 3. Troi. Gwddw. Trio fe unwaith eto a nawn ni wneud y bit nesaf. Un, un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, troi. Reit, gwych. So ar ôl ni fynd, 1, 2, 3, deigryn, troi, gwddw fan hyn. Da chi'n mynd i pwyntio'r chwith, sori, y llew dde, dim y chwith, fyny, lawr, a wedyn o fanna, tycio troed yma drosodd a dych chi'n mynd i troi right round i gwynebu'r chwarter troi, ond ddim yn right round i'r chwarter troi. A wedyn dych chi'n mynd i fel creu drws, achos mae'n dweud close the door. So o fanna, llew dde yn dod ar ben y chwith, ie? Yeah? Dwn, fel yna, ie? Yeah? So gen i fynd o'r traed fan hyn, so ni'n mynd 1, 2, 3, deigryn, troi, gwddw, pwynt, fyny, lawr, troi right round, drws. Ie? Yeah? Dwi'n trwy eto, yn ar deg. So o'r traed, so ni'n mynd 1, 2, 3, deigryn, troi, gwddw, pwynt, pwynt fyny, lawr, chwith fama, drws. Ie? Yeah? Siw ti efo cerddoriaeth? Sgen ni o? Gawn ni go. Dio'm bwys os ni'n mynd anghywir, na dio. Just trio fo. Un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Sut oedd hwnna? Dach chi trio fo eto? Ie? Yeah? Ma' 'na? So dach chi clywed pan mae'n deud open the door, ie? Yeah? Reit, gen i mynd o'r dechrau. Neu mynd. Un, dau, tri, dau. Un, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Troi. Trio wnaeth unwaith eto. So gennon ni, so mae'n deud, Choke, so gen i chydig bach o gap a wedyn mae'n mynd fyny, lawr, troi, drws. Ie? Yeah? Reit, gyd i ti fod dechrau. So ni'n mynd. 1, 2, 3, 4. Pwynt, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 2, 3. Troi. 1, 2, troi. Reit, sgen i dan yna, dwi'n eisiau gwneud y bit nesa. So chydig bach fwy, a wedyn dach chi'n gallu creu rhywbeth eich hunain. Ia, yeah, oce. Okay. So ar ôl ni, reit, dod â fan hyn, drws, drws, sori, mae trai fy gilydd, fanna. Dwi jyst yn mynd i gwynebu chi so ydych chi'n gallu gweld eich hunain. So fan hyn, dych chi'n mynd i neidio allan, croesi allan. Ie, yeah? So mae'n mynd allan, croesi, allan. Ie, yeah? Okay? So chi'n mynd allan, croesi, allan, a wedyn mae hwn yn dod fyny, fel hyn. Ie, yeah? So mae llew ddi i chi'n dod fyny. Ie, yeah? So o'r drws fan hyn, so ni'n mynd allan, croesi, allan, troi. Ie? A fel mae llew chi chydig bach mynd ar ongl 45, dim fyny, fanna. Ie? So, da ni'n mynd o'r traed yn mynd allan. So, mynd allan, fewn, allan, deigryn, troi, gwddw, a fyny, lawr, troi, drws. Wedyn, allan, croesi, allan, pwynt. Mlaen. Ie? Yeah? Eisiau trio hwnna unwaith eto? A wedyn nhw'n eisiau efo'r cerddoriaeth. Reit. Barod, so ni'n mynd. 1, 2, 3, deigryn. Troi. Gwddw. O, nes i angen neidio allan. Gwddw. Wedyn, fyny, lawr, troi, drws. Allan, croesi, allan, pwynt. Ie? Yeah. Reit, swn i trio hwnna efo'r cerddoriaeth? Reit, barod. Un, dau, tri, pedwar. Pwynt, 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 pwynt. Un, dau, tri, dau, Ok, so bit ola, ar ôl chi mynd allan, croesi allan, fan hyn lawr, mae hwn yn mynd i ddod fyny, reit fyny, so ydych chi'n gweld, reit fyny, a wedyn look at me fanna, ie? Yeah? Yn mynd i ddod fanna, so mae'n mynd fyny, a fan, ar y chest, ie? Yeah? Nes i trio fo o'r dechrau. Un, dau, tri, pedwar. Pwynt, dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, Reit, gen i hwnna. Swn i trio fo unwaith eto. A wedyn, dwi'n mynd i chwarae'r cerddoriaeth i chi gallu trio fo heb dda i weld sgen chi o. Reit, barod. Dau, tri, pedwar. Un, dau, tri, pedwar. Reit, da chi eisiau trio fo wan hebdda fi. So dwi jyst yn mynd i chwarae'r cerddoriaeth wan, a dwi'n mynd i dal gwynt fi nôl, achos dwi'n boeth. Iawn, so dwi eisiau chi trio fo wan i weld os chi gallu gael o'n neud o hebdda fi yna. Reit, barod. 5, 6, 7, go! Newch chi gael o? Da chi'n meddwl? Bron? Eisiau fi trio fo unwaith eto efo chi? A wedyn, da chi'n mynd i creu rhywbeth eich hunain. Reit, barod, ffwrdd â ni. Look at me. Right, so nawr mae'n amser chi i roid bles chi arno fo, oce? So be dwi eisiau chi wneud wan, syth o fanna, reit, mae'n dweud freak out pedwar gwaith, oce? So be dwi eisiau chi wneud, dwi eisiau chi ddod fyny efo dau gwahanol pose, reit, i freak out, oce? A dych chi'n mynd i ail-adrodd fo. So, er enghraifft, ella, dych chi'n mynd i wneud freak out i un, a wedyn llall di allan fel 'a. Ond dych chi'n mynd i ail-adrodd fo, so freak out, freak out, freak out, freak out, ie? Yeah? So dych chi gorfod wneud eich hunain, iawn? Dim byd dwi dod fyny fel, rhywbeth eich hun. Allwch chi wneud unrhyw beth dych chi eisiau. Freak out, freak out, freak out, freak out. Ie? Yeah? So ddech chi'n mynd i wneud dau gwahanol pose a ail adrodd nhw, okay? A wedyn, i look at me, dych dwylo fan hyn, look at me. Iawn, okay? So dwi eisiau chi gael amser i feddwl wan. Be ydych chi'n mynd i wneud am y freak out pose? So freak out, freak out, freak out, freak out, look at me. Iawn, so just rhowch amser wan. Na i chwarae cerddoriaeth, chi gael chydig bach o just chwarae o gwmpas i weld beth ydych chi eisiau gwneud, iawn? So na i just chwarae'r dan dwi eisiau chi wneud, so ydych chi'n gallu clywed o. So chi'n mynd, freak out, freak out, freak out, freak out, look at me. Yeah? Oce, so dwi... Dach chi efo rhywbeth? Dach chi 'di gael amser i feddwl? Dach chi isio trio fo unwaith eto neu chwarae fo 'to? Freak out, freak out, freak out, freak out, look at me. Yeah? Reit, ŵan, dwi eisiau chi trio fo, oce? So dwi eisiau chi roid y pose mlaen wan, oce? Barod? Barod? Go! Freak out, freak out, freak out, freak out, look at me, get down. Iawn, so dyn ni'n mynd i adio fo mlaen wan, okay, i'r dawns, okay? So dyn ni'n mynd i mynd o'r dechrau, a dych chi'n mynd i agio, adio pose chi. Freak out, freak out, freak out, freak out, look at me. Right, barod? O'r dechrau, here we go. Tony mynd. Oh, nes i mynd wrong! Oh, o'n i trio eto. Be nes i anghofio? Y pwynt. Right, take two. Nawn ni trio eto. O'n i'n rhy keen i wneud y traed. Here we go. Nathoch chi gael yna? Nathoch chi wneud o? Do? Oce, okay. tro ma, ydych chi'n gwneud o hebddo fi, chos es i anghywir tro na, so dwi'n mynd i chwarae fo eto, a chi adio'r poses chi mlaen. Break out, break out, break out, break out, look at me. Reit, barod? O'r dechrau. So, alla i ddim roi chi off wan, oce? Okay? Chi'n barod? Reit, ffwrdd â ni. Go! Cofiwch y pwynt! Barod ar eich pwys? Sut oedd hwnna? Thumbs up? Ie? Yeah? O hyd thumbs up. Be bynnag ydych chi'n gwneud, thumbs up. Oce, okay. Right, so dwi eisiau chi trio unwaith eto hefo fi eto, so ydych chi'n gallu dod i dechrau yn, yn dawns. A wedyn, wythnos wedyn, allwn ni adio ymlaen wedyn fwy. Okay, so ni'n gwneud o unwaith eto, hebdda fi, a wedyn nawn ni wneud o eto efo fi. Okay? Right, barod, go. Go! Sori, allai'm helpu canu tra ma' mlaen. Dwi'n lyfio Lady Gaga, fel 'dach chi gallu deud. Reit, na i trio fo unwaith eto efo chi, a wedyn 'dan ni'n mynd i cynhesu lawr, oce? Reit, gen i go. Sut oedd hwnna? Iawn? Thumbs up? Yeah! Mi wnaethoch chi practisio hwn gymaint â chi gallu wan. So chi, dych chi'n gwybod beth ydych chi'n neud. Dwi'n gwybod bod chi'n gwybod beth chi'n neud. Yeah? Achos dych chi'n gallu neud o wan heb dda i. Reit, oce, okay, so ni'n mynd i cnesu lawr wan, so dwi'n rhoi chydig bach o gerddoriaeth mlaen i ni. I ni gallu cnesu lawr. You and I and nobody else. Feeling feelings I never felt. So brych i fyny. Wedyn o lawr. A fyny. A wedyn cwmpa un braich fyny. A wedyn ydych chi'n edrych am un. Wedyn newid. A wedyn fanna. A dwi'n jyst chi roi fel chi'n gwneud cwtsh mawr. A gadael allan eto. Ac eto, cwtsh mawr. Ac agor allan. Cwtsh mawr. Agor allan. Cwtsh. Rhoi chi fyny. A wedyn, lawr â ni. Cerdded i hwnna allan. Reit lawr i ben. Ac ar eich penelin. A wedyn ar eich ochr, grabio'r troed yma a dal. A wedyn newid i'r ochr arall. A wedyn ma' 'na dyn nôl fyny. A wedyn ar eich pedwar, cyfri'r cefn fyny. A wedyn lawr. Cyfri fyny. A lawr. Cyfri fyny. A fyny. A wedyn ymestyn allan. A wedyn ochr arall. A wedyn ymestyn allan. A cwtsh. A agor. A cwtsh. A dwi'n sefyll fyny. A dwi eisiau chi roi un troed nôl, plygu'r mlaen, a dal yn fanna. Wedyn newid. A troi fe gilydd, a wedyn dwylo fyny. Wedyn pwysio lawr, wedyn agor un ochr. Edrych nôl. Wedyn ochr arall. A wedyn agor allan. A wedyn nôl fewn. Ac eto in. A dwi'n just ymlacio allan. Un llaw, llaw arall. A clap mawr. Da iawn chi, diolch yn fawr. A gobeithio weld chi eto'n fuan. Ta-ra!